Setelah salat Jumat dikerjakan oleh malaikat Jibril, peue neukheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ubena pahala nyang neubi keu lôn nibak uroe nyoe meunjadi muazin nibak uroe Jumat bak uroe nyoe, lôn hadiahkan keupada seuluruh muazin-muazin nyang azan nibak uroe Jumat uroe nyoe." Nyan pahala malaikat Jibril, Teungku, geujok keu ureuëng azan nyang azan nibak uroe Jumat, luar biasa pahala. Gohlom teuntée tanyoe kadang meurumpok pahala ta-azan keudroe teuh. Atau pahala nyang tanyoe azan nyoe gohlom teuntée dumnan le. Tapi tanyoe ka meurumpok pahala nyang geuhadiahkan oleh malaikat Jibril, maka geuyue beurlomba-lomba bak azan. Tanyoe ka salah bak imum nyang tameulomba-lomba.